Kitukang, kitukang, maya dadam namda. Kitukang, kitukang, maya dadam namda. Sotu mérongém soyaré rongém oyémnam kamala asiné rongém. Pampati omma, makundi omma, pampati omma, makundi omma, nokké yutodé soki palengai daga. Kalímangém yobong, mélímangém yobong no. Dil jale, dil jale, dil jale. Hobby dé, বিশেষকৈ মোৰ সৰুৰ পৰা সপোন এটা আছিলে কি একদম এজন ভাল গিটাৰিষ্ট হোৱাৰ মানে কিবা আছিলে, সপোন আছিলে, কিন্তু লাষ্টত গৈ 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 মানে এতিয়া ভকেললৈ আহি গ'লো। আচ্ছা। প্ৰডাকশ্যনৰ ওপৰত অকণমান এতিয়া লাগি আছোঁ বাৰু। Kumrík sudung, video kané takam régam lopé, silo kané video sopé. Silo régamé Majuli Noya Bazar sopé gídung, sé ngolukké Majuli Noya Bazar sé, ngoluk Mising régam aralo, aipé tatpotaranpé nitom tomné, ngolukké sisa né ko. Ngolukké Mising dirbísém maboné, ngoluk Mising anu nitom oi nitom aipé tatpotaranpé tomné, ngolukké Lolit Pegu sir ké ao, ngolukké Pritom Pegu, bím sé silo ajjoko ríksudung. Bíkké tatpon ngomukki silo nitom banyoko régamé taiyé, émna gom nitom kídém tommang orapé popé ngo Pritom Pegu mé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé kumríksupé. Bíro Pritom Pegu mé Dilip Taid Official YouTube channel sopé kumríksudung. Kumpasudung appíng kolopé. Okay. Sé, Dilip kaiké channel ém tu ngo katílai dudo. Ngo kohopé gíla ngo airupé mépodung baru. Bíro sangla dungi. Dung asal. Ngo aipé na ríksupé na excited la dungai. Ríksulama bil dungai, mane airu milai lama bilai. Odokké silo régamé finally ngo Pritom Pegu bírém ríksulaipa mépodung. Thank you. Bíro nolukko sopé ngo silo gíbotung, ngolukké Mising cinema lok comedian, Chandan Pegu kai. Sir mé tu appíngé kangkinda, odokké Dilip kaiké channel through di kaimé sin okkai dung, odokké agom tu appíngé raijé kindak. Talented ekdom. Nom kumpasupodung tar mane. Thank you, kai, thank you. Aiye, régamé silo ngolu Pritom Pegu ké tekko doyingém kinje, bí nitom, anu nitom tomdagam nanul kindak, ngolu popé Pritom Pegu ké nitom ko tatpo silo bíkké tatpon. Odokké tekko doyingém alosona, ei Pritom kapé? Nitom, ngo 2020 do Nitom Jili émna project ko line kanna. Édém okol studio recording ikané? Édém music dém ngo Majuli Sigabal Phuloni okkai Anurag Medhi music ikana. Acha. So, odokké record dém ika Gogamukh Octave Studio Bijuda, mixing mastering bí ika Bijuda bí. Sotu mérongém soyaré rongém oyémnam kamala asiné rongém. Doi. Pampati omma, makundi omma, pampati omma, makundi omma, nokké yutodé soki palengai, dangla dungtodé table talengai, Rabon bodané, Krishna bodané, oi ngok lotasé, Paluan bojaré. Kombong polo atímlo soyokam ngasupamang. Kombong polo atímlo soyokam ngasupamang. Ngo tura dutímlo mangasunam kapamang. Maya luyoka, maya tayoka, ngokké gípamamlo, ami gagong tayoka, mamang luyoka, oiya. Oi Kabuli ghatore bonam oi senenga, oi Kabuli oi ghatore bonam. যিমানে মৰম senenga, যিমানেই মৰম লগাবি senenga, শৰীৰত লগালে জুই। Thank you, thank you. Sudah, ngolukké léké ya, eta tu ngoluk dinlok gan pide. Gan, ngo asole fusion mane, tu mane na. Tikum tipang gekulai. Tikum tipang. Remix la motak kune. Fusion. No. Hoi, hoi. Bro, ajjouko bo no nitom tomdak émna ngo tatla gídung. Ajjouko bo nolukké édé émpin nitom tomdan mane সাংস্কৃতিক পৰিৱেশ এটা আছিলে nolukké édé. Ngolukké dung baru, ngo bao bí modak. Ngoluk baoké amin Lalit Kumar Pegu. হয়। Bí আগতে radio artist হয়। Radio artist আছিলে, ডিব্ৰুগড় radio centre. Bí agodokko bí popéko bí modo baru. Aru ngo ajjo dakdokko bí bao bí asolote ngom harmonium dokké starting na, odokké mankaila aru mola aru এনে আৰু সৰুৰ পৰা আছে আৰু। মানে school do first music মানে যিটো বিশাৰদ, সংগীত বিশাৰদ ngoluk batch dé মানে ngolu ikan na, first বিশাৰদ আৰু classical চৰ্চা হয় আৰু তাত। So, pagada, school solil dung baru. Solil dung. Solil dung. Sé na réngam ngolukké Lalit Pegu sir ké ao, ngolukké Pritom Pegu. No Lalit Pegu sir ké kei number ao? Ngo abuné abo. Abuné boi. Ngolukké bírang dikon bírang. Ngolukké annong ko ngola ngok bíro dé. Ko annong ko naro ké o babu. Pritom Pegu nitom modak émna kindar, nitomৰ উপৰি আৰু কি কি খেলি ভাল পায়? অলপ সোমাই। Ngo বিশেষকে মিউজিকৰ লগতে জড়িত আৰু। বিশেষকে মোৰ সৰুৰ পৰা সপোন এটা আছিলে কি একদম এজন ভাল গিটাৰিষ্ট হোৱাৰ মানে কিবা আছিলে, সপোন আছিলে। কিন্তু লাষ্টত গৈ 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 মানে এতিয়া ভকেললৈ আহি গ'লো। আচ্ছা। চ' এতিয়া মই মানে প্ৰডাকশ্যনত কাম কৰিব বিচাৰোঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। প্ৰডাকশ্যনৰ ওপৰত অকণমান এতিয়া লাগি আছোঁ বাৰু। পপুলাৰ কিবা বুলি নহয় আৰু, গান গাম, গাই থাকিম আৰু, মানে মোৰ মন, হবিয়ে নহয় আৰু, আচলতে গানটো মোৰ প্ৰাণ বুলি ক'ব পাৰি আৰু। Nitom moko, nitom modang turning point dé idolokké kapé start ka, আৰু প্ৰথম অকল no studio recording? 2016 do, baoké anna, baoké compositionৰ first একদম audio record খালি upa YouTube lo katomang. আচ্ছা। অ' নহয়, এটা ভিডিঅ' কল এটা, কিন্তু তাৰ এটাই গান মানে এতিয়া YouTubeত পায়, তাকো মানে বিচাৰে, ক'ত আপলোড কৰা মিপানে, কিন্তু সেইখিনি ভিডিঅ' মানে YouTubeত ঢলা নাছিলে মানে সেইটো টাইমত। দুটা গান কৰিছিলে, একদম ষ্টাৰ্টিং আৰু একদম মই অকাই আৰু ইমানখিনি কোৱালিটি ভাল নাছিলে বাৰু, ভকেল কোৱালিটি। Ongokké Ayang Atera aru mipa, Oxomiya okai ako Jukhi Jukhi Nachaba émna ika. Aru Dolu lo Dubo Sula Kasasna bao composition ana. আচ্ছা, আচ্ছা। Aru first oinitom ngo 2019 dok December মাহত, Dil Jale émna ika, Chandra Gaibu music ikan na. গোগামুখত। গোগামুখত। আচ্ছা। আৰু প্ৰথম এটা আৰু মানে। এইটো প্ৰথম oinitom আৰু YouTubeত ঢালিছো আৰু। আচ্ছা। Oinitom প্ৰথম আৰু। Pritom Pegu ké tatpon gomukki réngam banyiko tatkan. Édé Dil Jale dé, ngajok mipang কিন্তু গুণগুণাই দিছোগে আৰু। Ajo baru édé nitom bole nitom huriya napa lupai bo na. Karon édé ajo Hindi okai mix কাৰণে na. So, গানে romantic কিবা feel এটা আছিলে বাৰু। Amém papamén, argam itagai. Amém papamén, argam itagai. Oinom panam lagangé, runa puna kumtagai. Kalmangém yobong, malmangém yobong no. Dil jale, dil jale, dil jale. Simadona kosam no, phir se pyar kar le. Makin suman kosam no, ho sake jaan le. Pritom, aipé tatpola ngokké nitom korise. Sé প্ৰথম émna lutoi? আচ্ছা, প্ৰথম ঐনিতম। ঐনিতম। তাৰ আগতে মই আনিতম কৰিছো, কিন্তু সেইটো YouTubeত ঢলা নহ'ল আচলতে, YouTubeত বিতম মা। আচ্ছা, Pritom gan tatpola no aludé. Upai ahimal. Guitar okolo tatpola. Guitar do prothom ekdom basics level lo mílo scale sogap namké ngok bao bikaika. Odokké pisole jeniba Pulin Pegu, Pulin ngokké tato bidak na bí, class ngo 7 manot porhi thakote bí aru keitaman upgrade korai dile. So, odokké যোৰহাটত দুমহীয়া course এটা লৈছিলোঁ। যোৰহাটত 2014, 15, অ, 14ত। So, olop 2 mahamanor karone mane olung graduation okkai eriludak dona. Olung 2 mahor karone course ektangko langka. Odokké বেলেগ বাকী এনেকে শিকা নাই। এনে আৰু নিজে chordখিনি ধৰি গানৰ লগত অকণমান বজাব পৰাকে পাৰোঁ আৰু। Pritom, study life to na? Study, graduation. Odokké itoma abo. Okol iton graduation? Naya Bazar, Naya Bazar. Odokké সংগীত। সংগীত যাত্ৰা to mai ase ri. সংগীত কাৰণ moi bodak. Moi bodak. Odokké aru nitom aba kotaiye. ঠিক আছে। এই latest oi nitom ektangko Paresh Babi, lyrics aru tune. Mane Ngola Jonai, Misam, Jonai tu Paresh Panging. Jonai Paresh ba. Bí, appíngé Babi émna kindak, Paresh Babi, nitom Babi. Nitom Babi. Bí composition no ektangko moka. Acha. Ngola Nisa émna. Nisa. Studio khuli kana pura? Bí, édém Guwahati Dreams. Guwahati Dreams. Dreams bole kya. Oi akula kengaboi. Langkumang kemo kemo kedakdong, domír tokka takartém. Kela kengam langkumang kemo kemo kedakdong, domír tokka takartém. Mala mengam langkumang, nam suka madakdong, oino gado ayadém, bari pinna muidém, akkem dogel akkem koye, nganadém kumri dorém bisuye. Kal malik sukabong, ope arang bodana goya panti kokuye. Ngokké bimang muloi nonglam tadokkem sokuye. Thank you, thank you. Aru abang okus payu kena. Sama kelang monante. Monisha Padhir logot. Ore Nitom Jili part 2 asile, odok jeniba okkai bí, Talent Studio, mane Smriti bai, aru Magu Mohesh, bulu video yem galo ngo bika gan. No motung, odokké Monisha Padhi. Ngo motung, odokké Monisha, odokké Dalimi. Dalimi. Demo sila kama ajak tat pula. Pritom Pegu ké tat pula. Silung nitom na, Kaban. Kaban, Kaban. Aru ajong, asolote ede, ngo fusion ita gan na. Oke, ake kídídém jeniba surখিনি পুৰণা টিউনে হয়, agom kídídém ngo bonai gekula modify ogel motung akuna na. Adi taye to kampona da okonana kintomang, okonana kintomang, oya mukang son mikai son. Tomang, ngoma madagam gelduk siduna modam, ngowa ngapla tomang. Dubori do, dubori ko mayana ko dudangan, mayana ko dudangan. Saya manam dok simanamo ko, melek nam ko, aina dudang mala. Kanam dok sim kanamo ko, kalek nam ko, aina dudang mala. Kitukang, kitukang, maya dadam namda. Kitukang, kitukang, maya dadam namda. Asina ngotukang, oino bina maya da. De tioya, uyoma, de tioya, uyoma, de tioya, uyoma, de tioya, uyoma. Gagela segela somana irmana dupola ekai. De tioya, uyoma, de tioya, uyoma, deti oya, uyoma, deti oya, uyoma, gagela segela somana irmana dubola dai. Thank you, thank you, régama. Aipé tatpotaranpé silo ngolukké bíro Pritom Pegu, bíkké tomtom kure tomabai bito. Ekta, ইয়াৰ আগত, 2023 do Tapum Gasor émnam ko dungai. Édém baru raijé ayang ko bila gané views patung baru. Édém, okai dé, composition dé sur dé na, D Shankar ké. Lyrics dé Madhav Mili. Madhav Mili. Okay, ngola Dipangshi Mota. Studio recording bíro okoli? Guwahati Bikash da. Guwahati Bikash da. Bikash da music, voice dubbing dé okai likha kuna. Gogamukh Biju da. Octave, studio Octave. এটা আচলতে ঐনিতম সুৰীয়া হ'ব। ডাইৰেক্ট ঐনিতম নহয় আচলতে। Motapa duyoka, asina ngopaka, sesango yasin se, terona kapaka, ayang ko bimilo, mapabong, sesango yair song, mapabong. Lesu soyuk dudago, siludo, kamna mudam tatpadung. Lesu soyuk dudago, siludo, kamna mudam tatpadung. Gerasoi no kamango, aina, nokka gumu tatbegdung. Kanedem kapodan Tapum Gasor bomnamdem, bomnedem kinsodan pajin pajinamdem. Lunadem lupodan adobai pemenamsem, mengkinede kinsoda gakukuk sulkamnamdem. Iya. Silo, bíkké mane anunitom oinitom tomab bito régama, odokké ngoluk Mising régama arasé Pritom dekko supak lendungi nitom tom. Nokké ngoluk sinam nitom ko tombilai ne. Ami kam na, ai kam tomabai bito. Odokké nitom ar toma ipo ngo dilai bathroom do sila jujuk gungunai da kam namko na. Malika sunam ko. Malik sunam. Édépé luyé আচলতে confuse pokdak ngo orom moi nam na. Kintu supak lugapa malin pa molo to taluk sunam dege gan no. Pure ki taluk sunam ye. Ekdom si yopakan. তাৰে ভিতৰত আৰু। তাৰে ভিতৰত okkaike D Shankar makboke mane gan ako ne tage guniyarik dém aríkpé maboda. Khali édém supak jelai son jela mai son. Sob দুটা গান মই বহুত ভাল পাওঁ, édéla okkai dé. Gedop Kana Madi. Gedop Kana Madi তে। নহ'লে Gedop Kana Maditoকে অকণমান গুণগুণাই। Oya nom lupana, lupana magong madungka. Oya nom kamoge sema poge kamandungka. Gedop kana madi, mota dungal dudago kapadaga. Gedop kana madi, mota dungal dudago kapadaga. Manyok lamang oyano, ayal saumonang mipanang. Oyanom lupanam, lupanam mago madungkang. Oyanom gamoge semoge kamandungkang. Okay. ইয়াৰ পৰা আৰু নোৱাৰি আৰু ন? Last. Guniyar ilamangong patuki pabong pereti pabong dogang lagapé. Oi nom yalama kakung yat pabong, yanim yat pabong, panang lagana, ano gayang lagapé. Oko ayém napangula baduli dé bari tangkana. Oko ayém napangula baduli dé bari tangkana. Nokké kangkan kabolana, ngokké sino mumangkana. Guniar gila manggong, patugi pabong, pereti pabong, dogang légapé. Oi nom yalamang kakung yat pabong, yangi yat pabong, nom panam légang, ai no gayang légapé, nom panam légang, ai no gayang légapé, nom panam légang, ai no gayang légapé. Thank you, thank you, réngam. Odokké réngama ngolukké Pritom Pegu ké mabugom dung, baibugom ajjoko réngam kangkin sutoka émna ngolu lupan. So, gato. Sé réngama ngolukké Pritom Pegu ké mabu, bai nokké abuné ngolukké Pritom Pegu aipé nitom tatpokko tomdak. No aipé mélusudak bíkké nitom kídém, tomtoka émna médagi bai? Tomtoka émna ngo médak baru. Ngo kumríksudung réngama. Ngokkém Onita Pegu émta. Pritom ké anné ngo. Pritom ké abu na abu bai? Abu na abu. Aji dokko bo, aji dokko mébodak, odokké bík babo sin mébodak, ngo sin mébodak. Ngo sin édémpé modungai baru, ngok mímbír bíra duda do. Odokké ngok tani dé sin modungai, ngoi anyai gídungai. Gíla mogodungai. Édém pako silo ngok abu nao sé. Bí mébokang ajo dokko bo, mébola silo mola bí sémpé dung. Gaiko momagom ajo ajok sémub lalena mola dungkubo. Ngo baru agot do aipé modungai supak rek diko ngokké aling aitoi kumabona. Émdaggom ajoko mobiyebona. Sapori damri dagoma, oi koli damri kepamang, oi koli damri kepamang, nowa manam ladagoma, ngowa mitpan kamabone, nongo majau doke manamawa. Susana asin koki mebonama. Ayo, bai. Bai, kulo to nitom tom ta elo sek sek nolu music school sek sek nolu sudungan bai. Ngo music school do, Ojudda bulu aji dagai. Aji dagom bulum gíjon suto. Bisreka, Ojudda, Babul Pegu. Odokké ngoluk Noya Bazar so 15 diniya prohikkhon ko langka, prohikkhon do ngok tani sé ngolu gíka. Odokké Bonti Pegu, bí Kekuri bokkai. Odokké bulu ngolu modungai. Mola odokké moge page gígong ge kulako léduko motokung je ngolu sokgong kokki sémpé gíla léduko ngolu dolaye kula. Odokokki motokai ngolu doko ato music school Songit Bidyaloy émnam kodung tol porilai. Bikas De émtagai. Bí sikabona. Édém pidak do porito ngoluk aumé. Bonti Pegu, ngo, ngok tani ngolu aumé. Poridak do odokké ngolu aipé. Mane dugla gítobona, kostola. Sokké alékokki gídak Sunari olopé. Aru ngolu ukum agerém mémangai. Okai lémnik porogé kokbomloi, prothomké porok dém kokmogela lékondo ngolu dona mídungai. Íge pagela, odokké appíng gíkumsugela, olo Sunari olo gípíla, ako Dokuato class dém modungai. Léko léko ngolu gariem pangkumala, sido banto émnam okaiko duna, sok gísak dungakuna. Gísak langku léko léko gariem paraksin pama hine démpila ngolu aipé kostola porito. Odokké ngokké ao anyongko, ao anyidok, odokké oiko dé, bí khello gídak. Sport bí édémpé gídak. Bíla silosin bí Guwahati bopé kokonang gíboye. Kelikolo. Bík aminém Abutani Pegu émta. Abutani Pegu, bí sport ma mane. Odokké abuné Pritom bí nitom ma lagi. Anyi pakem na select dui bai pé motila gítila elalang kan toni. Édémpéna ngo ludubo ngok ao sésin bí lédu lamkulopé mola dulap lagida, émna ngo ludubona. Asa, ngo réngama kumdubong nolu appíng akhirbad ko biya. Ngo lumur luyar kang, lumur luyar mémur mayar appídém nolu méinsubila.